Asngap barong pangan yatu mentah Japang kakana jong inadu kipor mensua Nadu usnam kat kendai sau pau ahar Lalik buhai snong syarif iriwar Lalik buhai snong syarif iriwar Ladon hakata kapor Wei ubi bukot kerteng uparat hikai lengdo nang lai Patketenga jung i kamirat Brin Mary Marwen Ibade nakasnong rikse Ibarat hikai ilang unong kayi masi Magpaunam ha kita kipor Kum unong kayi magpaunam Iyusalan ni masi jung i Seduk kapot jung kari Bangladesh Ibarat hikai bat imarat Brin Mary Lesyam jeng hakata kapor Namat lenti yait jengki Kalong kebajengai haduk kata-kata Ban kamsup Kilarai ban sulit no Sekawe kejaka Kabaki kot kerteng haduk mentah mene Kasnong lauba Kadeh hakani kapor Ba imerat Hemon Marwen Dekat kijong imerat Brin Mary Ilami no na kasnong rikse Dan leksyong Insa no Siya kasnong lauba Dei hakani kapor ba ibarat Hemon bat iprasor marbanyang nang prasor marbanyang ibade ilok jong i merat Hemon kineru kisyo baka kamay kaji kabit kabyang hagajaka kunta national kajong kayi basam hagani kasnong kunta laro ikon kisyo haduk mentamane kilakot cedu saspa duna tang ikon kisyo dei nagani katao i arjur Masami kakur kejaj merueng hasnang lauba Kang ban kendoi la i jong i jak po Meran bayi Yala kayeng bila ino Syajngai ba Nala isnong lajong Ihun kaman siyam Hasnong lauba abansyong Ihun kaman siyam Hasnong lauba abansyong Sanang siyang sumapi Hadwar ublay Kerku kerdoyangi Tonang tesay Tangjing duai kenmay Namar jong pi Nasyalen dan kerku semeyangi Senang siyang sumapi hadwar ublay Kerku kerdoyangi tonang tesay Tangjing duai keng mei namar jong pi Nasyalen dan kerku semeyangi Rắt vắt là ya phim bắt
yo i Masyalem dan Kerku selayangi Aiba ilsa Satang hijau kelau Balong kun kidang Belato halol umau Balong kun kidang Belato halol umau Sanang siyang sugmapi Hadwar ublay Kerku kerendo yangi Tonang tesay Tanjung duai Keng may namar jong thi Nasyalin dan Kerku se mayangi Publay sibon, publay si hajar ng ikibaro